didn't know the flow was fat like Joe. Like Joe. Yo, you nigga didn't know that I'm Batman. You're whack, man. I eat a rapper like I'm Pac-Man. I figured you bring it straight from the cellar. Varela. Packing more hits than Lupinella. I swell up. Nigga in his eye. If you test me, you don't impress me. Your yo, books kick the rest, G. The truth bringing the ruckus. No doubt we the roughest dream team. Reign supreme like the cutlass getting duckers. The duck, you can't touch the flow. No. It's me, the nigga with G. The B, double O, K, S. So say yes and bust your caliber when I pop shit and rock shit like metallic. Stays through the hearts of them snake fake niggas. Come all up in my face, jealous of my tape niggas. So honey, shake your fingers and show me what you got. That's flex with the real hip hop. Hip hop. Yo, I'm seasoned to rhythm and delicate to the texture. But this style of mine is well defined like Westlands. Ain't about a nigga born from the Jordan and Jabba Jibba when I get stoned like Samurai. Un enfermo contó que se había comprometido con la hija del emperador y recibía 50.000 marcos del parlamento para autos magnéticos, tranvías magnéticos y teléfonos magnéticos. La famosa evolución demencial que los psiquiatras del siglo XIX creyeron observar como un fenómeno natural en la locura no es otra cosa que la serie de efectos entrecruzados de una disciplina axilar que pule manifestaciones y síntomas y la combinación del poder médico a ser un loco, a realizar la locura. El demente es, en efecto, el producto del doble juego de ese poder y esa disciplina. No, pero esta es la vida de Carleón. Como que la última frase del libro es: ella y sus tres hijos administran su patrimonio científico. Creo que está buena. En todos sus años productivos fue apoyado activa y abnegadamente por su esposa Elfriede. Ella y sus tres hijos administran su patrimonio científico. Al forzar. De nuevo, por favor. Al forzar las puertas del asilo, al dejar de ser locas para convertirse en enfermas, al entrar por fin al consultorio de un verdadero médico, el neurólogo, al proporcionarle verdaderos síntomas funcionales, las histéricas, para el mayor de sus placeres, pero sin dudas para el peor de nuestros infortunios, pusieron la sexualidad bajo la férula de la medicina. Nunca es fácil definir un intelectual. No se sabe si es alguien que vive en una montaña pensando místicamente o si es el científico que hace experimentos con los tubitos. ¿Qué hace un intelectual? ¿Qué significa ser un intelectual? ¿Qué? ¿Qué? Ah. No, era la mía. Todos. Epa, la parte de ese castro, angustia de castración, toma, puto. El árbitro quiere tener algún tipo de protagonismo. Dice, ya que me pusieron. ¿Lo tenés?
sex and became the rich shit. Yeah. Well, I'm remarked to get set. Can't forget to go. In case you didn't know, the flow is fat like Joe. Yo, you niggas didn't know that I'm back, man. You whack, man. I eat